Anita Joseph don come out come tell us how much her husband dey make after people bro shake her husband. My correct correct people dem, no be small thing o. Nollywood actress wey dem dey call am say Anita Joseph don come out o come shut up people their mouth, because ever since wey she marry her husband, she never drink water like this drop cup. Even before she marry her husband, she no still drink water drop cup, because dem bin dey say, "Ta, comot there, you don old now, go marry, stop doing all these things, go and marry, go and marry." Now she come marry. Every day na im dem dey ring for her ear, bring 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 brang, bring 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 brang. Na you dey feed your husband, bring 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 brang. Which kind wahala be that? Okay, fine, okay, fine and good. Let's just assume, make we just do assumption now. So okay, na she dey feed her husband. She don come beg any of them money? She don beg any of them money? This marriage no get formula. Everybody do what works for you. If you go copy wetin person dey do for your marriage, you wan come do for your own, e no go work. Personally, I believe say e no get formula. My correct correct people dem, see as e shele here. Person go for Anita Joseph comment section, go talk say when the woman is the one funding the man, why him no go loyal? Wahala, wahala, wahala. Now Anita come reply the person say, "Thank God I get the funds to fund him. E still get who you go fund, e no go loyal. Shalom in the highest." And na true wey Anita talk. E get some people wey you go fund, dem no go still dey loyal. So it's not a function of funding. All right, make we read wetin she write for down. Say this simple drop this on my timeline, come laugh. "Only if you know how hard my husband works, gigs every day. Na we dey reject jobs." Ejukwa come say funding a man for 6 years and 3 weeks is no beans. Kukulu aka. And e get who you go find wey still no go loyal or even get sense. If you say I dey feed my husband, no problem. I agree. Why are you now bothered? Monkey, fund your own na. If e too easy, fund goodie, come talk for Igbo. Shalom. Yes, so e good as Anita don come out, you know, come tell people say her husband get wetin e dey do and na him dey even reject work, so that dem no go dey keep on to dey broke shame am. My correct correct people dem, all these ones na jobs o wey don enter this year. Na so im dey travel far and wide within Nigeria, outside Nigeria. If you read all these things, different different months and all that. MC Fish is a hardworking man. Just because of say he choose to be loyal to him wife, people don conclude say na because of say na him wife dey feed am. I know say MC Fish marrying Anita Joseph is a plus, because na Anita Joseph na him give am that fame, because this him business, e need popularity, all these showbiz things, all this kind business. So na Anita Joseph na him give am that fame wey open all these doors for am. And the man no be lazy man. He's using his silver spoon wella. Una see all the jobs, but all these ones na job, all this one wey I dey talk na job. So the man is an MC. MC no dey cheap now. Even as I do my pikin birthday last year, MC wey we collect wey no even be celebrity MC, I know how much we pay. Talk more of him wey be celebrity. Ah, so me, I don't know what people are talking about o. Me agree with wetin Anita Joseph talk 100%. Man wey no go loyal, if you like, comot your head give am, comot the whole of your head give am. You no go ever stay loyal. Lie. The one wey go loyal, you no even need give am anything. Even when he get him plenty money, e go still dey loyal. So the thing no sweet Anita Joseph, because every time na so dem dey like to dey come talk down on the husband for no just reason. So she come write again say, "To the God who does not take permission from anyone to bless someone, I want to say thank you for life. Amen o." Anita, no mind dem jare. I no see anything wey you dey do wrong. Even if na you dey feed your husband, no be your husband, no be the father of your children? Even if dem still dey heaven, dem go still come by God's grace. All these people must shut up last last. Which kind thing? Make people learn to do what works for them o. I know say sometimes you see maybe your friend dey go astray, you fit, you know, chip one or two. But wetin come concern them with Anita Joseph and her marriage? The time when she never marry, they say, "Hey, she never marry." Now she marry, ah, problem. The husband no get money, he dey do boy boy, he dey do this, he dey do that. Na so dem dey like to put problem for people home so. People go just dey their own. Before you know, people go gather wahala come. They pray as a couple. Ooh, wahala, wahala. Why they go pray? Why they go pray? Wahala. Why they go video theirself? Dey pray for internet. But una dey watch church service for internet. But these same people dey watch NSPPD, dey shout, "What God cannot do does not exist." Dem dey watch all this church program for internet. Why dem no go stop those people from videoing? Na Anita Joseph na dem wan come stop from videoing her own. It is well o, my correct correct people dem. It is well. So dem be prayer people. Even her husband, see am now, this one na show na e go so. He pray first before he climb stage. See the kind big big show wey the guy dey host. He's a very busy person. If you dey follow this man for him story, then you know how busy he is. He's making so much money in this thing he's doing. Courtesy of the wife fame too and popularity. And I just like the way wey two of them dey cooperate. So the wife still come write something say, "Get close to God as possible. Feed your family, pay your bills, and mind your business." Ah, shikina o, shikina. Mind the business that pay you o, na that one na angel pass o. Ah. So my correct correct people dem, the thing just tire, you know, Anita Joseph. I know say e get plenty plenty celebrities wey dey for this table. They are sitting pretty on this table. They don receive all manner of humiliation because of say people feel say their husband get money pass them. My correct correct people dem, it is well. If na me be Anita, I will not even bother myself to come and answer such person. Go do your own wey dey work for you for your own house. Go do am. Leave another person make do the one wey no dey work. E no hard na. Life dey simple. Life dey simple. Jejely. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.